Au, kitai begulai baru ga sekali tu. Aku nampung ensera Telajan tu kujung agi. Telajan baru udah angkat ari menua apai iya suka Raja Remaung nya tadi. Udah iya ke bulih pengaruh ke diberi apai iya tungkat penedat tali pengikat. Tai nya tau panjai tau pandak nemu jaku lalu tau dasuh kitai nya tadi nanchang tauka masung orang. Enti orang nya kebal enda ulih bunuh ngena besi. Ii untung ngembuan pengaruh ke tu ne. Enda pia ku kita. Au. Nya alai gaga mega Telajan udah nerima pengaruh nya ari apai iya tadi Raja Sukar Maung nya. Udah nya iya perlu mupuk angkat baru ngejang ka menua Raja Sukar Maung nya tadi. Udah chukup tujuh hari tujuh malam iya bejalai ninggalka menua nya. Dia deh iya nya tadi lalu mindah mega iya ninggalka indai iya enggau apai iya lalu indai iya nya tadi nengkira bekal meh ke dibai iya. Berau tujuh leka, garam pen tujuh leka ga lalu utai bukai turun tujuh magang dibekal ke indai iya. Nya alai udah tembu indai iya nengkira ke nya tadi. Telajan Pandu meri tabi enggau basa ngagai seduai iya. Udah nya iya pelalu nurun bejalai baru. Angkat iya ari nya bejalai mia nya tadi siang hari bejalai malam hari bemalam ga iya nyau kelama lama udah nya nya baru iya datai ba danau pulau Tapang Betanggi Luba Lubang Hari. Datai ba tisi danau nya peda iya besai danau nya. Nyu rapas mata uhh tanah seberai nyin peda iya. Pemanjai iya engka bisi iya ti baka suba nya kira ke lima batu penyauh iya. Jauh nya neh. Lalu ba tengah-tengah danau nya tadi bisi pulau siti enda berapa besai ga. Tang meh da puak pulau nya bisi pun tapang sekayu lalu puchuk tapang nya padas endar gamal iya. Enda nya nyalah gempung dan iya tadi baka tanggi. Tepeda iya. Ba pemanah gamal tapang nya dipeda iya ari tisi tebing danau nya tadi. Lalu ngatu lalu uhh ngetu mega Telajan ba tisi danau nya. Benoi ngetu dia peda te begumbang kenu ai danau nya ari ulu. Nya tadi tak perening iya. Utai ke begumbang ai nya tadi. Peda tak ruya-ruya gamal utai nya datai ari ulu tadi nyu baka perigu pun tapak. Ada enda chechamang tak lalu nuju ngagai endur Telajan iya ke duduk ba tisi danau nya tadi. Nyu damping sedamping utai nya tadi. Nya baru Telajan ngelala nya tau ular nabau deh nya iya ke ngerarau tisi langit. Ular tedung ke ngelingkung bukit. Udu pemesai. Udu pemanjai meh ular nya tadi. Rekung iya ngenjing jengau-jengau. Bisi sedepa begantung ari ai. Pemesai rekung iya engka bisi lima pemerap lalu pemanjai iya bisi 50 depa. Nyu semak sesemak mular nya tadi tu ai. Telu matak. rekung diri kenu iya nya tadi deka nguji nganu Telajan. Tang iya Telajan tu tadi lancat lalu merejuk kenu iya nya tadi ukai merejuk ke bukai tang merejuk lalu nepan pala Raja Nabau nya tadi iya ke petanduk 15 iti bepampang. Iya perlu bediri ba selepak tanduk nya tadi lalu dep paut iya tanduk nya tadi. Desuyak iya ke kiba suyak iya ke kanan. Dinga te bekestup tanduk nabau nya tadi patah desuyak ke iya. Tujuh iti patah lalu lapan iti bedau tinggal. Angkat meh nabau ri nya tadi lalu naban ke telajan tu ke dalam ai lalu ngempas kediri ensepi tanduk iya tadi abis patah di dikuyas ke telajan. Tang ila diri meh raja nabau nya tadi lalu kitau kitau ke iya. Pala ngagai puchok tapang iya ke petanggi da peda kitai yen tadi dah. Udah nya rebah baru ga ngempas kediri ngagai ai danau. Iya ke ngila diri yen tadi deka muai telajan ari pala. Ari pala iya laban telajan tu tadi nyu bepaut bepagut ba tandu iya ke agi tinggal nya. Nyau ke puas iya ke bediri ngerebah kediri ensepi bangat enda alah buai ari pala dinga da bejaku Raja Nabau. Apo sapa mede tu orang dini orang kati diatu bangat enda ulih buai aku. Sapa apai sapa indai de bangat begah-begah. Berani ngeruyak ke tanduk aku pia ku nabau nya bejaku. Bai nadai utai tanya ke nuan ti aku tu aku tu meh telajan nempap bukit tumpur nyadi emperan. Apai aku keling gerasi nading bujang berani kempang. Indai aku inya kedua balik nama Ensumar Kumang. Kami tu orang Panggau orang Rana meh tu ke tinggi dingai bintis langgai. Kechuai nandang. Pia deh ku Telajan nyaut nabau nya tadi. Ninga munyi nya ada da meram penu raja nabau. Apo uchu aku medi ta tai uchu aku rana rana meh nuan tu da Telajan. Kini ka pejalai de uchu. Kini ke tunga menua da tuju de dasi ambo. Pia ku Raja Nabau nanya Telajan. Ooh aki wai jauh menua ku aki ke deka digagai aku tu. Nemu di din ba penyuan batu bulan penyuang batu bintang baka papan lantak cermin. Kilang-kilang baka tampang ngena salin. Apu amat jauh nya uchu menua nya uchu. Ti pia uchu peda semadi nepan aba pala aku. Aku nganjung dek kian ke ngagai batang tasik gilik gigi gumbang. Perua jawa mapang. Ndai ni ku deh make barang ku iya. Di ga ka ngayung ku kiye. Ti di kasih ka aku. Pia ku Telajan. Nama deh udah nya tadi angkat ada berunyut meh Raja Nabau nya baka sabut nyuar undang. Ada bebatak kenu iya nya tadi baka sega rutan seluang. Dinga tenyu rengung rengung nyawa iya nya tadi ngenjing gurung gurung munyi wong numbuk nerajang. Ada bedijir ke langit ngagai gentilang baruh remang. Nya baru iya ngelantar lalu nyau kenu seduai iya. Sepi telajan kenu. Lasit kenu nyuari sumpit betibung tulang. Laju ari peluru leka senapang. Bangat laju penapat Raja Nabau nya naban ke Telajan nengah tasik nya tadi. Lapan hari lapan malam baru seruai iya nyu rembus ba tasik besai din. Enti bejalai tiga taun baru datai din ku ensera ari menua Raja Nabau nya tadi. Aaa naka tu aku nganjung andi uchu. Aku meri nuan pengaruh pengerak bala. Uji ulih kede nya. Tanduk aku uchu. Iya ke endur dik bepegai nya. Iya ke ba tengah mat nya. Baik ne nya uchu tanduk aku nya. Nya ku beri kedi nya. Nya mah pengaruh beri aku ke nuan uchu. Dipelaba aku nadai nyamai menua diserang nuan ila. Tang enti utai bangat suntuk sepi ti tau ke deh ngangau ka aku uchu. Engka ka rayat aku nya bisi enggau uhh nuan nya betemu. Anang enda madah kediri uchu. Ngai ke sida enda ngelala adi uchu Telajan. Pia ku Raja Nabau nya tadi bejaku enggau iya. Nama deh udah nya tadi pan Telajan lalu enda ti chamang lalu tepaut iya tanduk Nabau ke ba tetengah tengah nya tadi. Iya udah ga tanduk Nabau nya mayuh patah laban iya tang sida ke bukai nyangka nadai guna iya laban nya ga ke dasuh ake iya tadi nyadi ke pengaruh iya deh. Nama bulih mah Telajan, Telajan tadi pengaruh tanduk batu Nabau nya. Nya alai udah ake iya Raja Nabau nya ngajar iya dia macam utai disebut ake iya dia Telajan lalu madah kediri mupuk mega ngagai iya. Raja Nabau pen nyau mega pulai nikal baru ke belakang. Nya baru iya nya tadi datai dia lalu ninjau tasik kenu iya. Udah nya lalu dikerebak ke iya temilah lalu dulih ke iya bungkan sarang ruding beri indai iya. Nyadi Indai iya nya tadi serian tampung bubu meni mental batu. Lalu ditempap iya kemaya nya lalu nyadi kapal lambung ke numbas iya pemesai tau bejalai nengah tasik. Nya deh penyadi nya tadi. Au. Iya nya bungkan ne kenu iya nyimpan ruding nya tadi. Udah nya tadi udah ditempap iya kemaya nya lalu nyadi kapal meh nya tadi ne. Udah nya baru iya pan lalu nepan ba kapal lambung nya tadi. Iya lalu belayar nengah tasik. Belayar kenu iya ari nya belayar bari ari ari ari. Kira sebulan iya udah belayar nya baru iya ninjau batang tasik. Tak lalu uhh tepeda ka antu bui nasi. Sigi antu ke nguan menua nya tadi menua tasik gilik gigi gumbang perua jawa mempang nya tadi. Dinga tinchin iya da bejako tinchin ajih iya. Apu parai tu apai parai tu apai netibar antu nya ngena jala iya nyegi nyin peda deh pala iya besai penapat. Pia ku Tinchin aja iya bejaku. Peda Telajan tadi antu nya ngenjing tirau-tirau bejalai da puak tasik kenu. Tinggi penapat antu nya deh nemu tasik nya da nya angkat nangkap punggung iya kini tauka nangkap bala patung iya. Iya nya mengkang nibar ke jala iya sebelah-belah puak tasik nya tadi. Ai tasik ba nya iya ke tengah iya nya tadi ari atas pala patung iya mimit. Naka antu tu nih tinggi antu tu. Peda jala iya tibar ke iya bulih ikan lalu nempa iya mata bulih baya uhh ular pak mata semua. Semua utai idup da tasik nya iya ke ulih iya nyala nya tadi endang sigi nempa iya tekala nya nadai utai da galau galau jaman antu tu. Au nyau semak ke semak tadi kapal telajan tu ke belayar nuju antu nya dia deh iya pe nyau semak endar ada deh tibar iya nadai chechamang antu nya tadi. Sepi kenu kapal. Eda tungkup laban ne jala ke ditipar antu nya tadi. Meda baka nya angkat telajan lalu ngerandang jala nya enggau nyabur tangga sebayan iya. Peda kenu jala nya tadi ni teberunsai jamah nyabur uhh telajan nya tadi. Nyau da nya tadi nyau charik meh jala nya tenyu nadai temu tunga agi pedis ati da antu nya tadi meda jala iya nyau charik digasak ke orang. Tada da tangkap iya kapal pangka ke pantai. Mengkechit ditelajan tadi lalu terengkah ba tandan bau antu nya. Ada depan tap iya rekung antu nya tadi wai dinga ke tenyu setik setik munyi ke mantap batu ga. Ria ga antu nya kebal penapat merichuk baru ga telajan ngagai punjung pala lalu deh tutuk iya bubun aji. Ngena sangkuh iya. Enda ga masuk. Sepi baka nya, tak ditangkap antu nya ga iya tadi lalu ditelam antu nya mata-mata ne idup-idup telajan tu tadi. Nyepi diri ti tama dalam perut antu nya dia dia dang ngentak diri telajan tadi lalu bebali nyadi tekang api. Nya meh antu nya tadi ensepi utai nya bangat angat lalu delua ke iya ga delua ke antu nya baru lalu digenggam iya ga telajan ensepi nya angat tadi leka ke iya ga enda ulih genggam iya laban telajan tu agi baka tekang api. Udah ke delua ke iya nya tadi. Dia dia ada bejako antu nya. Sapa ande tu? Nadai orang udah mansa menua aku tu. Asai de tu dijamah aku. Pia ku antu nya. Ooh nadai tanya ke deh aku tu. Ka nuan meh awak ke dek nemu maku tu. Tu meh iya. Ka ku mai orang ti telajan nempap bukit tumpur anchur nyadi emperan ake aku genuling tanduk gading lelayas simpai emas. Antu selambing pending tanduk kijang. Berundas. Aki aku siku antu separu anya aki tunggal ngeli sigi seleka-leka. Nya meh penatai aku tu. Ti nuan ka nemu. Pia deh ko Telajan madah ka antu nya tadi. Apo chuk aku medi tu dah. Enda ngutuk manuk parai kena bebiau. Dini alih laban uchuk aku empu. Ti orang bukai nyampau menda ulih laban aku dempa aku. Pia ku antu nya tadi. Au antu bui nasi nya tadi. Lalu diberap iya bai pulai ke rumah iya empu ba tebing tasik ninding pandang perenching matahari mati. Jari sepiak merap uchu, jari sepiak minching kapal. Kapal Telajan nya tadi. Au datai di penai kapal nya pan lalu ditanchang iya ba penai dia meh nya. Seduai iya pan lalu niki ke atas. Udah nya niki mega seduai iya tadi. Iya tu mengkang ne berap ake iya antu bui nasi nya tadi. Datai da rumah dia iya lalu ngangau ke bini iya. Ni deh indai tuai tu uchu tuai datai tu. Berapi deh dia. Engka iya nyau repar. Pia ku iya nyeru ngasuh bini iya berapi. Au. Nya alai nya meh dulu au ba tusun ke enam tu kitai ninga ke Telajan tu nyau datai ba menua ake iya Bui Nasi ke mangkang tasik besai Ledong Linang. Nyau ba uhh nangkan ke tu kitai ninga bekeni ko iya lebuh iya diau enggau aki enggau ini iya dia lalu ku arap kita semampai begulai enggau aku meh ba uhh ripih tusun ensera Telajan kitai tu ke ujung agi. Au mupuk dulu aku. Bye bye.